Pukul 10 Indonesia bagian barat. Barat. Renovasi rumah. Pindah rumah ni. Pindah rumah.